ei ole me oma riigist rahulikult jälle ühe aasta mööda saanud. Sel ajal, kui terve ilm on ärevust täis olnud, on meie väikene Eesti riik julge olnud oma puutumatuseks. Berliin ja Moskva sõlmisid salakokkuleppe. Eesti jääks sõjapuhkedes venelaste mõjusfääri. Felix Kangur. Sellise kätte peaksime oma riigi saatuse usaldama. Vas pod nosom действует двойной агент. И услышали его имя. Keegi neist peab olema rott. Felix tunneb kahtlusaluseid, nagu oma viit sõrme. See on sinu võimalus, Felix. Võimalus uuesti jalule tõusta, reetur kinni püüda ja sõbra eest kätte maksta. Maria Dubravska, von der Universität Warschau. Sie haben mir heute Glück gebracht. Ich kenne dich eigentlich kaum. Und doch fehlst du mir schon. Ei tea, kelle laulu ta laulab. Tea, Judas Kuss. Verrate. Punarmee koodiraamat. Sellega saaksime kogu nende salajast kommunikatsiooni jälgida.